Nō te rā nei i kawea atu ai te mahau kaitā rawa o te motu ki tōna kāinga hou, arā, ki te taiwhanga whutupōro o Rotorua. Hei aha, hei whakamarumaru i ngā tini mata ka tatū atu ki Te Matatini hei ngā wiki e kainamu mai nei. Anei rā e te iwi ko te pūrongo a Kereama Wright. He rangi paruhi, he rangi kua aua atu i te 20 wiki e tāria ana. Around 15,000 hours, so we've had 20 carvers on it, working more or less 7 days a week, so quite a constrained time frame. Ahakoa te poto o te wā, nā te upoko pakaru o ngā ringarehe nei o te kura whakairo o Te Puia me te mahi ngātahi ki ngā kaihoahoa i puta ai tēnei taonga, ko te mahau kaitā rawa i whakairotia mohoa nei. You're looking at a 30 metre paepae, 13.5 metre apex to the top of the, of the tekoteko, the amo are 7 metres high, so it's a, it's a really large structure. Tino hōnere, he, ko tēnei he mahau tino nui puta noa i te ao. Te nuinga o, o ngā mahi i whakaakongia ngā tikanga mai tērā iwi mā tērā iwi, koirā Te Matatini. He mea kawē ngā huruhuru me ngā maikuku o Te Arawa ake, tōna 3 kiromita te tawhiti atu i Te Puia ki tōna kāinga hou. Ki konei ki te taiwhanga whutupōro o Rotorua tau ai ngā whakairo tae ake ki te whakataetae hei ngā wiki e rua. Heoi anō mō ngā rangi e rua e haere ake nei, he whakatū i ngā whakairo te mahi nui. The steel truss that holds it in place and the concrete foundations, 36 tonne of them, will be set today and then tomorrow the carvings will, will start to go up. Ā, i te kainamutanga mai o te hui nui e mea ana ngā kaiwhakahaere e rere pai ana ngā mahi whakariterite. We're 95% there. I'm really excited, I'm anxious to make certain that we can get everything down on the ground, but we've got a fantastic team. 13 rā e toe ana ka tū pai te ātamira, ka tutū hoki te puehu. Kereama Wright, Te Karere.